Glúin is began in níos luche na Martha Fogri scan gan sco rabbit-proof fence. Is smile am an nolig. Nor a húsí mar maidin, bín ag spríd am a charde. Lizzie, Harry, agus Elliot, agus go leor eile I cúla cad. An son, is féidir am bíochant an sport is fear an éireann. No cool is fear, an taction, agus an Annalise. Ach ní lech was sport a bháin atá agin, mar go bhfuil an tigsha, lán le ceol, ó bhaidan go híthe. Rud a churn go mór le siamsaíoch na nulach. Féidir fiú go bhaid me Stetson, nó pat a bóchar bóm líana. In sitar an éilichin á scéal trónhóna, mar a bhíon an ihe I titim. Barúil, scaunrúil, magúil, agus dád ire. An son agus tinna bhór lasta, tugam iad ardán agus tús áte go brámíocht na éireann. Agus ní thar míniad na cartíní ró lua, mar go míniad a bíochant ar na mór scanáin so a déanaid a chala. Díanach san ihe. Ach tá sin ceart go leor, sí an nolagaí. Tarlam ag sprí, ó bhaidan go hí, an nolag seo is fear ar TG Caz.